Sino may birthday? Happy birthday to you. Happy birthday, Malia. 8th birthday. Oh, blow. Na-blow na? O, sige na. Kain na. O, sige na. Kain na. Okay, go. Kain. Mamaya na yung cake pagkatapos nyo kumain, ha? Hihiwain muna ni tita. Isog dito yan. Puro ka isog. O, ayan. Malaki na siya. Yan. Sige. Ubusin ha. Ubusin nyo yan bago maligo ulit.